Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi bil Mustafa bilal maqasidana wa ufir lana ma mada ya wasi'a al-karami. Yeah.
من الأهوال وقتاه من حبيب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ولن يديك رسول الله جاه كبير تجلى باسم منتقم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وكلهم من رسول الله ملتمس خرفا من البحر أو رشفا من الديم يا حبيب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا نفس لا تقلدي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كاللام يا حبيب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم لعل رحمة الله حين يقسمها تأتي على حسب الإسيان في القسم يا حبيب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا حبيب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله البدر رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح أبائه وإخوانه وأمير المرسلين والصحابة أجمعين والعلماء العاملين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمينا في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات سنر شيخنا ومربي أرواحنا الحبيب عبد الرحمن بن أحمد السقلاف أرواح شيخنا ومربي أرواحنا الحبيب علي بن الحبيب عبد الرحمن السقلاف أرواح شيخنا ومربي أرواحنا حجي الدين بن حجي الخير وإلى روم وألف هذا الكتاب الشيخ أحمد شهاب الدين بن سلام على قلوب وأصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم لدنا ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكرماتهم وإمدادهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة لهذه النية وعلى كل نية صالحة جالبة لكل خير دافع لكل شر وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الفاتحة
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحكاية العشرون بعد المئة في الانتقام ولو بعد حين هدي أن وحب ابني ونبه أنه قال كان عابد من عبادي بني إسرائيل يعبد الله في صومعة على جانب نهر كان بقربه قصار يقصر الثياب فجاء فارس معه حميان فنزع ثيابه وحميانه واغتسل في النهر ثم لبس ثيابه ونسي حميانه وذهب فجاء صياد يصيد السمك بشبكة فرأى الحميان فأخذه ومضى ثم رجع الفارس فلم يجد حميانه فقال للقصار نسيت حمياني هنا فقال له ما رأيته فسلى الفارس سيفه وقتل القصار فلما رأى العابد ذلك كاد أن يفتتن وقال إلهي وسيدي يأخذ الصياد الحميان ويقتل القصار فلما جاء الليل ونام العابد أوحى الله إليه في منامه أيها العابد الصالح لا تفتتن ولا تدخل في علم ربك واعلم أن الفارس كان قتل أبا الصياد وأخذ ماله فالحميان من مال أبيه وأن القصار كانت صحيفته مملوءة بالحسنات وليس فيها سيئة واحدة وكانت صحيفة الفارس مملوءة بالسيئات وليس
ليس فيها إلا حسنة واحدة. فلما قتل القصار ضحيات سيئاته وضحيات حسنة الفارس. وربك يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد والله على بصر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ الإمام المؤلف رحمه الله وعلى من نفع به وركات علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحكاية العشرون بعد المئة في الانتقام ولو بعد حين. Hikayat yang ke-120 yang itu rekamannya pada itu. Fil intiqami walau ba'dah. Apalagi pada puasa pada itu. Maka kita tidak makan, Masya Allah kan, ya. Hikayat yang ke-120 fil intiqami walau ba'dah. Adanya balasan dari Allah sekalipun sudah berlalu waktunya. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Yang kita tanam itu yang bakal kita petik. Sesuatu yang kita tanam itu sesuatu yang bakal kita petik. Ente tanam kebaikan, maka tumbuhnya apa? Kebaikan. Ente tanam keburukan, maka tumbuhnya apa? Keburukan. Gak tuker. Kita nanam bijinya biji mangga, pasti yang numbuh pohon pohon mangga. Kita nanam bijinya biji korma, pasti yang numbuh pohon. Gak bakal tuker loh. Yang kita tanam mulai sekarang nih, nanti itu balasan dari Allah. Kayak begitu adanya tuh. Nah ini kita sebenarnya bisa ngumpul di sini di musala Nur Rahim, kemudian bisa di Al Huda kita ngumpul, tempat-tempat kebaikan lainnya. Ini buah dari hasil orang-orang tua kita ini dulunya itu capek mereka orang semua. Kita punya bapak, kita punya ibu, kita punya kakek, kita punya nenek, orang-orang baik dalam agama semua mereka capek. Nah hasilnya kita orang ini sekarang nih. Kita bisa anteng, kita bisa duduk di mana? Musala, di masjid, tempat-tempat kebaikan lain. Sebab mereka dulu capek nanamnya. Sekarang kita adalah hasilnya. Jadi kalau ada orang tahu-tahunya dia dapat keburukan, pasti dulunya pernah nanam apa? Keburukan pasti. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum bagin asap tumpalah. Makanya kita udah sekarang yang udah pernah berbuat keburukan tutup buku sekarang. Lagi pengen tahun baru tutup buku sekarang udah. Yang kita kerjakan apakah kebaikan, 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 kebaikan. Walaupun kita sampai tergelincir lagi, astagfirullahaladzim ya Allah, maafin ya Allah. Jadi jangan sampai terulang lagi keburukan, keburukan. Ya harus terulang apa? Kebaikan, kebaikan. Terus sampai akhir hayat kita bertemu dengan Zat Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kan sekarang lagi jalan semua nih. Aneh, ente sama, lagi jalan sekarang. Jalan kemana sekarang kita? Jalan kemana sekarang kita? Menuju Allah, kita jalan sekarang nih. Dikit, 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 selangkah, selangkah, selangkah. Sampai di kuburan kita masing-masing tuh. Jadi gak ada orang yang gak berpulang ke rahmatullah. Semua bakal berpulang ke rahmatullah. Makanya persiapkan diri kita dalam kebaikan aja udah. Dalam kebaikan, dalam kebaikan, dalam kebaikan, dalam kebaikan. Biasanya ujiannya ada di situ, kata kita. Dulu lagi kita nggak sembahyang, nggak ada yang kata-kata apa ya. Pas kita sembahyang, tumben lo ke musola, kan gitu ya. Tumben lo ke masjid, pakai baju begitu-begitu banget kayaknya. Pakai kain tumben, ya Allah dikatain. Lagi kita lugam, lugeblok, lagi kita bandel, lagi kita luar biasa Bandungnya. Ada nggak yang ada kata? Nggak ada. Ada kata, udah. Kita mau nyongsel, kita mau mabok, kita ngapain, nggak ada kata, udah. Pas kita ke musala ngumpul tempat-tempat kebaikan baru dikatakan gitu. Jadi orang itu demikian. Setiap perbuatan yang dia lakukannya pasti akan langsung dibalas kes oleh Allah Subhanahu Wa Taala di alam dunia atau nanti di alam akhirat. Makanya kata ulama, jika engkau menghendaki menjadikan anak-anak engkau menjadi anak-anak yang baik dalam agama, cucu engkau terus sampai bawah sampai hari kiamat nanti, perbaiki sekarang diri engkau, hadapkan diri engkau kemana? Ke dalam syariatnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita pengen punya pohon-pohon mangga,
tapi nggak mau ada apa-apa. Bagaimana? Bukan lu bukan? Bukan lu. Ente pengen punya anak baik dalam agama, tapi diri sendiri nggak mau apa? Nggak mau baik dalam agama. Nggak mau sembahyang, nggak mau berjamaah, nggak mau baca Quran, nggak mau hadir majelis ilmu. Udah nanti, sebegitu yang kita tangkap di alam dunia, itulah anak kita nanti. Generasi akan datang. Jadi jangan selain anaknya, jangan. Kerjaan siapa itu? Bapaknya kerjaan, kakeknya. Nggak mungkin masa adik bijinya biji kesemok, nunggunya mana? Bodoh, orang nggak mungkin. Mungkin yang mana semak kali mungkin. Nggak mungkin. Nggak mungkin tukar. Kita bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah, ya Allah. Sekarang kita bisa begini. Ini bukan kerjaan kita, bukan. Kerjaan siapa itu? Kita punya orang tua, kita punya kakek. Mereka orang-orang baik dalam agama. Mereka kerja keras dalam baca Quran, kerja keras dalam qiyamul lail, kerja keras dalam duha, kerja keras dalam ba'diyah, qabliyah. Sekarang kita Allah tentuin. Dulu kita kan luar biasa, bandelnya, bengalnya, nakalnya. Tahu-tahunya Allah kasih apa? Hidayah, taufik, bisa apa? Bisa balik itu. Sebab apa itu? Ketakwaan orang tua kita. Ibadah orang tua kita semua itu. Gak sangka-sangka. Ya Allah, terus kan Bandungnya luar biasa. Tetangga orang jambu diambil. Ayamnya dicolok. Udah orang kamu resah. Allah lu mabuk. Lu tergeletak di depan rumah orang. Subuh-subuh. Allah lu main gitar. Ya Allah teriak-teriak. Ya kan gitu ya? Gak ketemu. Ya Allah lagi peci. Ya Allah lagi sarung. Gak sangka deh itu. Bisa begitu kenapa itu? Orang tua kita, bapak kita, ibu kita, kakek kita, nenek kita, orang baik dalam agama. Mereka yang capek. Nah ente pengen begitu nanti kemudian hari itu punya anak, punya cucu, sekarang ente capek udah. Orang mau kate ape belapa, kadang-kadang tadi belapa. Mau kate ape, kalau mau kate belapa, belapa. Kita dengar tapi kita nggak dengerin. Dengar doang, oh iya. Mau dikatain sama orang, dengar doang tapi nggak diatain. Nggak dengerin, cerita aja deh. Orang udah masing-masing, udah masing-masing gitu. Tinggal kita sekarang pengen punya anak cucu yang gimana modelnya. Pengen model-model yang begitu modelnya tuh. Yang buahnya buah yang nggak ada semenggahnya, nggak ada manfaat untuk masyarakat, untuk dirinya segala macamnya. Ya kita sendiri sekarang yang upayakan ya sekarang. Pengen punya anak-anak yang baik dalam agama, kita sendiri yang harus upayakan. Ya kan pendi, bapaknya kita tahu. Dan siapa? Haji Muhammad Saleh. Apa bisa dikerjaannya? Baca Quran, punya warung depan tuh. Ini kan masih kecil lagi, hati semua tuh kerjaan orang tua. Allah, baca Quran. Saban sehari baca Quran. Itu depannya ada warungnya. Apa yang dijual? Peci, yang dijual macam-macam situ. Tapi Quran kalau nanti tinggal depan rumahnya, subhanallah. Belum qiyamul lailnya. Kayak agenda, kayak kandang nih kan. Orang tua ini yang jurus. Maka orang-orang baik dalam agama semua. Sekarang hasilnya anak-anaknya sekarang. Kalau kita nggak begitu modelnya kayak orang tua kita, kayak anak kita, nanti anak kita habis sudah. Nggak ada generasi yang baik dalam agama, habis sudah. Tapi kalau sekarang kita udah mau capek baca Quran seperti waktunya qabliyah, ba'diyah seperti duha, seperti qiyamul lail, seperti udah capek kerjaan capek semua itu kerjaan capek. Salawat perbanyak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istighfar, baca Rabbi bin Abbas, baca Rabbi bin Abbas, itu kerjaan capek semua. Tapi yang sekarang kita tanam nanti buahnya apa? Anak-anak kita Allah berikan taufik hidayah sama kerjaannya sama dengan kita. Ini gak sangka juga kita lihat Allah gak sangka diri sendiri, teman-teman ya Allah gak sangka lo kan dulu Bandungnya luar biasa ya tahu-tahunya jadi topeng musuh lah salam kan semua di nerahnya bisa dibangun ya topeng musuh lah apa yang lagi kesal itu topeng musuh lah mabuk di mana itu topeng musuh lah.
Iya, sekarang jadi ya Allah tidurnya di musola, jadi kan dulu tidurnya nggak mau di musola di mana? Itu luar jalanan, karena udah tahu diri ya, udah tahu dirinya jadi orang dikit-dikit baik, malu jalan nggak kayak musola dia. Nggak bisa gitu yang bilang mau di musola. Dilagi itu salah tidur. Ya dilerang ya. Iya, itu bukan kayak ansur bangga itu yang bayar sini orang. Ini masih bagus, alhamdulillah deh kita. Tidak ada maklumnya, kan dulu nggak ada maklumnya dulu. Dulu kita nggak ada makhluk, tidur mau gimana setelah itu. Ya, di jalanan jadi, ya, di emperan-emperan ini jadi. Ya, sekarang kita malu, udah mulai itu. Tidurnya di pinggir rumah teman-teman kita, kayak ibu di pinggiran pagunya, babi depan tuh. Iya, anak lain di sini di musala. Tujuannya biar gampang dibangunin. Ya begitu ya, itu semua kerjaan daripada orang-orang tua kita yang capek itu. Ifil intiqam, walau ba'dahi. Jangan lupa itu, ada balasan dari Allah sekalipun sudah berlalu waktunya. Ada balasan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kurnia dihikayakan Anwahab ibni munabihin radiyallahu ta'ala anhu. Di Sayyidina al-Imam Rabbi munabih radiyallahu ta'ala anhu, annahu qala, kata beliau, kana abidun min imani bani Israel ya'budullah fi sawma'atin ala janib dahrin. Ada seorang ahli ibadah, kalau dah abidnya ahli ibadah pakai ilmu, di atasnya ada orang soleh namanya, ada al-alim, al-amil, ada orang al-abid. Kalau abid di bawah al-alim, al-amil. Kalau abid siapa aja bisa, tapi kalau udah al-alim, al-amil di atasnya. Jadi pangkat jadi hadapan Allah beda-beda. Kalau abid ilmunya ada, tapi gak sebanyak daripada al-amil, al-abid. Yang setan takut bukan abid, tapi al-alim, al-amil. Setan takut dengan satu orang berilmu agama yang mengamalkan ilmu agamanya. Setan takut tuh. Satu orang ahli ilmu agama, al-alim, al-amil, setan lebih takut ketimbang seribu daripada al-abid. Kenapa demikian? Seribu al-abid bisa digoyahkan, tapi satu orang alim al-amil gak bisa digoyahkan. Makanya kita ini perlu belajar terus, berkesinambungan, terus continue belajar ilmu agama tuh. Jangan stuck. Jangan baru bisa apa-apa sudah berhenti belajar ilmu agama. Jangan, kan dari buwayang sampai sampai kan ya minal mahdi ilal lahdi. Jadi long life education. Jadi gak habis tuh, terus belajar. Gak ada orang berhenti belajar atau gak ada, terus belajar. Kayak sahabat-sahabat Nabi kan demikian. Sahabat Nabi itu gak ada yang putus belajar kecuali Nabi Muhammad meninggal dan mereka meninggal. Jadi gak ada yang berhenti belajar dari Rasulullah, tidak ada. Sahabat Nabi berhenti belajar pertama Rasulullah meninggal atau mereka meninggal duluan. Oke, sahabat-sahabat Nabi muda-muda jago-jago, muda-muda jago-jago karena istiqamah. Kita ubah ke Sayyidina Abu Hurairah, kan luar biasa, sahabat Nabi masih muda. Sayyidina Abdullah bin Abbas, sahabat Nabi masih muda. Sayyidina Abdullah bin Abbas, sahabat Nabi masih muda. Masih muda-muda mereka semua, tapi jago-jago agama. Nah ini ada satu orang ahli ibadah dari kalangan Bani Israel. Kalau dibilang Bani Israel, artinya anak-anak dari Nabi Ya'qub. Lain Israel ya, lain antara Bani Israel dengan Israel, beda tuh. Israel Zionis mereka. Kalau dibilang Bani Israel, anak keturunan dari Nabi Ya'qub alaihissalam. Sampai hari ini masih ada. Jadi kalau dibilang Israel, beda. Israel beda dengan Bani Israel. Ya Allah panggil ya Bani Israel, adkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum, wahai Bani Israel. Itu anak-anak daripada anak-anak Nabi Ya'qub alaihi salatu wassalam. Ada seorang ahli ibadah dari kalangan Bani Israel, ya'budullaha fi sawma'atin 'ala janibi nahrin. Beribadah kepada Allah di sebuah tempat ibadah, soma'ah, beribadah di pinggiran sungai. Biasanya ahli ibadah bisa di pinggiran sungai atau di ujung apa? Di ujung gunung. Ahli ibadah demikian tuh, mereka ngasingin diri. Bisa di pinggir sungai, di pinggir laut, bisa di pinggir pantai, atau mereka ibadah di mana? Di ujung laut, di apa? Di ujung gunung. Saya demikian ahli ibadah, atau mereka uzlah namanya.
Karena bikurbihi kosarun ia kesirut tiara. Di dekatnya itu ada seorang yang tukang menggunting baju. Kerjaannya menggunting baju. Kasar namanya tu. Faja'a risun ma'ahu hibyanun. Datang seorang orang yang pakai kuda nih. Pakai kuda di bawah dia punya ikat pinggang daripada yang dia bawa tadi ada hibyan, ada sebuah ikat pinggang. Fanaza'a dia bahu wa hibyanahu. Ini seorang ahli kuda tadi, dia copot bajunya, dia lepas ikat pinggangnya. Wadda sada fil nahri, dia mandi di sebuah sungai itu. Summa labisa thiyabahu wa nasiya hibyanahu wa dhahaba. Dia pakai bajunya tapi lupa pakai gespernya, langsung pergi. Jadi kan tadi dia datang ke tepi sungai pengen mandi, dibuka bajunya, dibuka gespernya itu, dibuka gespernya. Udah kelar mandi, dipakai baju tapi enggak pakai apa? Gesper, langsung pergi dia. Fanya as-sayyadu yasidu samaka bi syabakatin. Datang ada tukang mancing nih, tukang mancing ikan yang bawa jaring ikan di bawah datang. Far al-himya dan dia kata gesper bagus nih. Fa'akhadahu wa madha, diambil tuh gesper yang bagus kemudian dia pergi. Tuh gesper punya siapa itu? Punya tadi seorang penunggang kuda tadi itu, diambil langsung pergi nih si tukang tadi apa mancing tadi itu. Semua wajah al-faris falam jadi tehbianahu. Karena berasa gesternya hilang, balik kan itu? Balik. Pas sampai di tepi sungai, nggak ada tuh gesternya hilang. Yang ngambil tadi tukang mancing tuh. Faqala al-qassari, di tepi sungai tadi yang ada tukang potong baju. Ditanya kepada si qassar ini, tukang potong baju ini. Nasitu himyani huna, saya lupa. Tadi habis mandi saya pakai baju tapi enggak pakai apa. Gesper ketinggalan di sini. Faqala lahu, tukang potong baju bilang, "Ma raaitu, saya enggak lihat." Dia bilang, "Aku enggak lihat di sini." Fa sallal farisu sayfahu wa qala al-qassar, langsung ini penunggang kuda tadi langsung menghunus pedangnya, dibunuh tuh tukang potong baju tuh. Oh, padahal bukan dia deh yang ngambil tuh, dibunuh tuh. Lihat nih luar biasa nih, Allah punya aturan nih. Lihat entar ujung-ujungnya tuh, Allah punya aturan luar biasa tuh. Yang hamba-hamba kayak kita-kita orang, kita gak ngerti tuh. Kenapa bisa begitu ya? Kenapa bisa begitu ya? Kayak kita ngeliat tuh, ada sekeluarga dibunuh semua, kok bisa begitu ya? Ada lagi orang yang, ya Allah gak salah dia tapi di penjara. Bisa begitu, kenapa ya itu? Begitu-begitu. Nah, nanti kita tahu tuh, semua kehendak Allah. Nah ini, dibunuh tutukan potong baju. Falam wa'wa ala abidu da'liga. Kan saksinya si ahli ibadah tadi itu. Yang tinggalnya di pinggir apa? Di pinggir sungai. Pas dia ngeliat, kan ayah tadi nah, takut dia nanti jadi fitnah. Orang dia tinggal di situ. Dia langsung yang jadi saksi apa? Itu tukang potong baju dibunuh oleh tukang penunggang kuda tadi itu. Takut nanti dia kena fitnahnya. Orang itu mayat di situ, sebelah dia punya tempat ibadahnya, itu mayat. Waqala, ini ahli ibadah langsung berdoa kepada Allah. Ilahi wa sayyidi Tuhanku. Ilahi wa sayyidi Tuhanku. Paling tinggi Rabbana atau Rabbi, katanya. Berdoa paling tinggi dengan kalimat Rabbi atau Rabbana. Quran Allah contohin, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbi habli minas salihin. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Doa bil istiqamah, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Doa biar kita istiqamah. Setiap kebaikan yang kita kerjain sampai mati kita kerjain. Tubuh enggak pajak itu habis banyak fakir sekali minimal. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ini istiqamah penting. Kita sakit, biasa baca Quran, enggak bisa baca Quran. Kita sakit, biasa kita hadir pengajian, enggak bisa hadir pengajian. Itu pahalanya Allah kasih tetap enggak libur. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu maghdubin 'alaihim. Enggak libur tuh.
saat pidato kematian gitu, kita sakit sampai mati gitu itu. Itu pahala istiqomah kebaikan yang kita sering kerjain dalam dunia itu enggak berhenti, enggak habis. Sakitnya dapat bonus dari Allah, tetap ngalir tuh pahala. Kemudian juga kita mati berpulang ke rahmatullah juga tetap apa? Allah kasih itu pahala. Allah kirimkan ke alam barzakh kita itu. Allah yang bilang tadi, innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Makanya pahala istiqamah itu, kata ulama, al-istiqamah khairun min alfi karamah. Istiqamah lebih baik daripada seribu apa? Seribu karamah. Karena capek orang istiqamah itu capek. Paling capek orang istiqamah. Baca Quran setiap hari dibaca itu. Ada yang satu ayat, ada yang dua ayat, ada yang tiga ayat, ada yang satu juz, ada yang dua juz. Ada punya orang tua seminggu khatam. Ada punya orang tua punya, dia punya amaliyah itu Quran yang kita tahu. Emang sering dibaca apa beliau itu. Ada punya orang tua seminggu khatam. Seminggu khatam. Berarti sebulan berapa kali itu? Empat kali orang tua itu khatam tuh. Kita kejar nggak bisa kita. Allah, oh, luar biasa. Berkah waktunya dia punya umur untuk begitu. Nah, makanya istiqamah itu mahal, luar biasa. Kita kalau bisa begitu, kebaikannya udah kita kerjain, jangan sampai dia apa? Jangan sampai tinggal. Kalaupun ketinggalan karena udzur syar'i, dikodok. Berurut cepat-cepat dikodok tuh. Nanti biasa duha nih, karena banyak kerjaan kelupaannya, nggak duha tuh kodok. Kan boleh. Misalnya udah jam 11 nih, belum duha juga nih. Nanti pas kita ingat langsung apa? Kerjain duha itu. Biasa 2 rakaat atau 4 rakaat atau 6 rakaat atau 8 rakaat. Nanti pas lebaran kuat lagi ke rumah Al-Habib Abdurrahman bin Abbas Segah tuh. Beliau pas waktu duha sembahyang duha ya. Seusia beliau yang sudah luar biasa sepuhnya itu masih 8 rakaat. Masih berapa? 8 rakaat kita berapa rakaat coba? Kita berapa rakaat aja masih muda? Ada enggak rakaat? Allah. Ambil pas lebaran Allah Abdurrahman udah usianya udah 90 tapi duhanya masih 8 rakaat. Diri ente enggak pakai duduk. Diri 8 rakaat. Ya Allah Akbar Allah dari hati. Oh, subhanallah. Kita berapa rakaat Tuhan sekarang? Ada enggak 10 rakaat? Satu aja entar gitu ya, rakaat. 2 rakaat enggak sayang gitu masih muda-muda gitu. Nggak mau kita kerjain duha, sayang. Nggak mau kerjain kobliha badiah, sayang. Gitu ya Allah, sayang. Kita kan umur nggak tahu. Nggak mesti yang tua yang mati duluan. Bisa aja yang muda mati duluan. Nggak mesti yang sakit mati duluan. Biasa aja yang sehat mati duluan. Jadi kamu jangan berpikir mesti tua yang mati. Nggak. Yang mati acak-acakan. Ya, anak bayi mati. Anak muda seger mati. Seger badannya masih bagus, seger. Ngangkat baru-baru kacak badannya tuh. Hemat. Kan lihat ada orang itu masuk kan mati ketimbang barbel. Ya mutul marbu ala ma'asyala biyamila. Orang itu meningkat tergantung apa? Kehidupan yang dia lakukan siapa sehari. Kebiasaan yang angkat batu meninggalkan anak barbel. Kita kan di sini, kalau makan kita mati. Ya mending ngaji, mending ngaji kalau kita ngangkat kesempat mati. Bos mahal itu mati. Cuma apa yang apa itu kesel ketat. Gak bagus lah. Ya beneran orang gang Putilang tuh dekat sama mami itu. Ada yang bener gara-gara keselak bubur itu beneran itu. Dia puasa sunnah, kemudian dia pengen bubur anak-anaknya dibeliin, pas makan buka puasa pakai bubur ke sekolah. Dilalahnya tuh anak bukan ngomongin air ke orang tuanya, emang udah ajalnya. Emang udah ajal. Sampai umurnya selang bubur doang, Allah gampang banget Allah kasih kayak begitu. Kita bentar kan selang buat ketan yang udah. Gak enak dibawain masa mati. Dia kayak apa kan jadi malu deh kayak apa. Kalau kembali gak apa-apa deh. Masih panjang kan. Sebenarnya wallahu a'lam bissawab. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi 'ala shani wa daraji.